Halleluiah. Lungdam ei, Topa in ah cidamna thupha hong pia in ah, ama kammal pulak thei dingin ah, hun pha hong pia ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko ing. Tua khit tak ciangin zong, hun hong gelsak sia siamate tungah zong lungdamna pulak nuam ing ei. Tuni takin ah kong thugen ding pen lawm mahmah ing. A hangin ah, a thugen ding cih sangin ah ka gen ding thu hangin ah lawp ing. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal pen nungta a, Pasian kammal in ah i nuntakna, Pasian kammal khat in ah i nuntakna, a dam lote adingin damna piangsak thei. Amen. A kihencip mite adingin ah suahtakna piangsak thei. A lamet beite adingin ah lametna piangsak thei pen Pasian kammal hi. Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh Pasian kammal pen lang nih a hiam namsau sangin ah hiam zaw ci maw taw. Lungtang cih khawng, i lungtang natna khawng bel siavuante in hong bawl theihna ciang om mah in ci ei. Ahi hangin ah i lungsim hoih nading cih khawng siavuante in hong bawl thei lo e maw. Pasian kammal mah in ah hong puah tak ciangin ah a sak lungtangte pen Pasian in hong khel thei hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tua a vanglian Pasian kammal pulak khat hi ka hih manin ah nakpi takin ah lungdamna, Topa tungah, lawpna le ka lungdamna pulak nuam ing. Tuni takin ah bang thu kikum leng lunggulh i hiam cih leh, na Jericho koici do ding ci hi ei guai. Amen. Jericho i cih tak ciangin ah Israel mite Kanaan gam hong lut tak uh tak ciangin ah Jericho kulhpi, Jericho khuapi lak ding tawh hong kipan uh hi. I Jericho cih tak ciangin ah khat le khat zong i tua haksatna zong kibang lo kha ding hi. Pawlkhat ta dingin ah Jericho pen damlohna khawng zong hi kha thei. Pawlkhat ta dingin ah sangkahna, maban ahi zongin ah mailam nuntakna ding zong hi kha thei ding. Pawlkhat ta dingin ah innkuan sung kilem lohna vai tuamtuam, ahih kei leh, sum le pai haksatna khawng zong hi kha thei ding. Tua khit tak ciangin ah tate mailam ding, tate thuman lohna cih khawng zong hi kha thei ding maw taw. Tua khit tak ciangin ah, khat le khat pen bel i haksatna, i buaina, i Jericho pen kibang lo kha ding hi. Tuni takin ah tua i mai-ah om kulhpi, i mai-ah a kiciang kulhpi, i mai nawh nadingin ah hong khaktan kulhpi koici nawk ding i hiam cih pen tuni takin ah kikum ding hi hang. Amen. Israel mite Egypt gam panin ah hong paikhiat khit uh tak ciangin ah, kum 40 khit tak ciangin ah Kanaan gam hong lut in ah, Kanaan gamah a tuah masak pen un ah bang hiam cih leh tua Jericho khuapi lak ding na na hi hi. Khat veivei tak ciangin ah Promised Land, Topa i khapsa gam, Kanaan gam, Lai Siangtho in ah bawngnawi le, buangnawi hi kei maw? Bawngnawi le khuaizu a luanna mun ci ve maw? Bawngnawi le khuaizu luanna mun cih pen hih ci ngaihsutpih lehang a nuam mahmah ding tawh kibang napi in Israel mite in ah Kanaan gamah zong gal na do uh hi ei guai. Kanaan gamah a lak ding uh tampi tak na om. Kanaan gamah zong buaina, haksatna, lungkhamna tampi tak na na tuak veve uh hi. Bang hi lai hiam cih leh, bang ai a, kei bang ka ngaihsutna bang hong om hiam cih leh Israel mite pen, food stamp a ne masa pente hi a ci kai ve. Bang hang hiam cih leh food stamp i cih pen amau thalawh kul lo ven maw taw. I thalawh kul lo food stamp i ngah nading a. Israel mite zong Pasian in ah kum 40 sung tawntung Israel mite food stamp na pia hi mawk ai ve maw? Amau thalawh kul lo a Pasian in ah na na vak in ah, ahi hangin ah bang thu hong piang hiam cih leh tua Kanaan gam a lut uh tak ciang a food stamp uh zong ngah nawn lo. A food stamp uh zong kikhak ta. Amau a sep kul Pasian in ah bang hiam cih leh a mite pen a picin nadingin ah Pasian in zong level thak ah na paipih toto e maw? Amen. Tua mah bangin ah Khristian i hihna tawh Jesu Gumpa Honpa i san khit tak ciang tawntung i tun nading bel thakhat thu-in ah kikhel ei. I lui ngeina thakhat thu-in kikhel ei. Ahi hangin ah i tuah ding ahi zongin ah, i lamet lopi in ah i tuah khak ahi zongin ah, ei mawhna hang hi lo, ei khialhna hang hi lo, leitungah om lai i hih manin dawimangpa nasepna zong sepkhuan kipia lai ahih manin ah i sep zong, i tuah khak haksatna zong pawlkhat om ahi ve maw? Khat veivei tak ciangin ah i tuah khak haksatnate, i tuah tak ciangin ah Pasian in ah ei a dingin ah ngimna geelna nei hi ci-in ah i lak theih ding zong a thupi na na hi hi. Sang i kah tak ciangin ah i sia siamahte in ah lai hong phisak ahi ve maw. Lai hong phisak tak ciangin ah i lai kiat ding hong deih man uh, ahih kei leh hong simmawh man na na hi lo zaw in ah level thak ah i ta na kah nading ah i sia siamahte in ah lai hong phisak uh ahi ve maw. Tua ahih manin ah i nuntakna zong tuni-in ah i challenge, i Jericho i tuahkhak khat le khat kibang lo kha ding hi. Ahi hangin ah haksatna tuak i om a leh zong tuni-in ah Pasian in ah aw level thak ah ka kah nadingin ah hong paipih nop man hi ei ci-in ah, kha laivuanna hi ei ci-in ah i lak theih dingin ah kigen nuam hang ei. Amen. I cih mah bangin ah dawimangpa pen gamtat khuan Pasian in zong khuan pia lai ahih manin ah dawimangpa i mission ahih leh bang hiam cih leh gu ding, that ding, susia ding. Siamah Lian Cing in bang ci thei hiam cih leh i galpa in ah eite pen hong hana vet lo hi ci hi ve maw. Hong ethek ngekngek ahi ve maw. I dam lohna tawh zong hong ethek thei ei. Innkuan sungah ahi zongin ah i lau nading ahi zongin, i patauh nading ahi zongin, lungkhamna tuamtuam tawh dawimangpa thaltangte in ah nisimin ah eite hong kap den hi. Khat veivei tak ciangin ah a mai, i mailamah i kalsuan nawn zawh loh phial ding nangawnin zong hong khaktan thei kulhpite om thei a, tuni-in ah tua Jericho kulhpi pen koici do ding i hiam ci-in ah kigen nuam hang. Amen. Problem or person? A masa-in ah bang hiam cih leh tua Jericho kulhpi i do nadingin ah i ngaihsutna i mitsuan laih ding hi hang. Amen. I piahtanate mitsuan ding maw? Person i cih tak ciangin ah the power of God, tua a vanglian Pasian mitsuan ding maw? A powerful God, a vanglian Pasian, Prince of Peace, tua kumpipa, daihna kumpipa mitsuan ding maw? Ahih kei leh Jehovah Jireh Pasian, provider, eite kitangsapna hong pia Pasian mitsuan ding maw? Tuni-in ah i mitsuan ding nam nih om den hi. I piahtana mitsuan ding maw? Ahih kei leh tua piahtana, tua buaina a vengsak thei Pasian mitsuan ding maw? Amen. Pi veve maw taw, i piahtana mitsuan ding maw? I Pasian mitsuan ding. Amen. Hih lai-ah Israel mite i nuntakna i et tak ciangin ah tua Jericho khuapi kiang, kulhpi kiangah a ding hi ta. Tua lai-ah amau a kulhpi mitsuan ding uh hi leh zong a mai-ah om ahih manin i piahtanate zong mitsuan ding hi lehang i tuahkhak thu i mai-ah i kiangah om ahih manin ah bang ai a, muh loh theih loh, lau loh theih loh a ci zong om khat phial ding hi hang. Ahi zongin ah tuni-in ah i ngaihsutna, i mitsuan, i focus pen laih ngiat ding hi hang ci-in ah kigen nuam hang ei. Amen. Tua Jericho pen i siapa in a gen zel mah bangin ah a sahna ci maw, a sahna bang pi 13 kim bang sah ci ve maw, tua kulh kongpi pen. A sanna zong pi 15 kim bang sang ci-in ah. Hih ci ngaihsut lehang amau pen gamlak panin ah, gamlak ah om ahih tak ciangin ah gal hiam zong na pua kha lo thei ding uh e. Maw taw, tua cih ni-ah Jericho kiangah a om laitak un zong a lungsim uh launa, patauhna, linglawnna tawh zong om thei kha ding uh hi. Tuni-in zong eite mahmah zong natna satna i tuah laitak, lungkhamna i tuah laitak, launa i tuah laitakin ah tua a cih nite pen om kha ding hi, reality maw taw, om takpi kha ding hi, tuak takpi kha mah ding hi hang. Ahi zongin ah tuni-in ah i mitsuan laih ni ci-in ah kigen nuam hang ei. Amen. Hih lai-ah Hebru laigelhpa in ah bang na ci hiam cih leh hehpihna tawh simkhawm ni maw? Tua hi a, i kim i pam ah hih zahin a tam teci nei i hih ciangin eite a hong dongtangsak thei nate khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khialhnate khempeuh paikhia in, i mai-ah a om tai nading lampi a mong dongin lungsim kiptakin tai ni. Eite in hong makai-in i upna a hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi. Hih lai-ah bang ci hiam cih leh, eite hong makai-in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuan in nei ni. Tuni-in ah nu le pa, sanggam u le naute, nisimin ah i tuah, i nasepna maw, ahih kei leh i sangkahna maw, i innkuan sungah maw, ei personal life, ei mimal nuntakna maw, i tuah khat le khat pen kibang lo ding hi. I lunggimna, i patauhna, i lungkhamna zong om takpi kha ding hi, om kenteh ci kei hang. Bang hang hiam cih leh, den a gen mah bangin ah leitung i cih pen lungkham haksatna i tuahna mun hi. Ahi zongin ah tuni-in ah en bang focus i hiam? Jesu focus maw? Pasian focus maw? Ahih kei leh tua buainate sungah i lungsim om zaw hiam ci-in ah tuni-in ah kisit pha nuam hi hang. David kumpipa in ah i lot ngahngah ahi Late 121 a neu 1na le 2na sungah, keimah in mual tung lam ka en to hi, ci ve maw? Mual tung lam ka en to hi. Keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai na na ci hi. David kumpipa in a lungkham laitakin, a haksat laitakin, tua mual tung lam na na en to a, van le lei a bawl Topa na na mitsuan a. Amen. Tua Topa i mitsuan tak ciangin ah a cih nite, ei deih bangin, ei deih hunin ah thakhat in ah hong kikhel kei kha manteh. Bang hang hiam cih leh tua pen Topa khut sungah om hi. Israel mite in zong Jericho a mitsuan laitakin, Jericho kiangah a om laitakin, thakhat thu-in ah Jericho kulhpi hong cim lo mah hi. Ahi zongin ah a tawpna ah Pasian na lamdang mu veve uh hi. Amen. Tua haksatnate om kha mah ding hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, haksatna sungah note kong ompih ding ci hi. Haksatna sungah daihna kong pia ding ci hi. Tuni-in ah en bang mitsuan i hiam? Peter tui tungah a paina en ni. Hehpihna tawh simkhawm kik ni maw? Tua ciangin Peter in, Topa aw, nang na hih takpi leh tui tungtawnin nang kiangah kei zong hong paisak in, a ci hi. Jesu in, hong pai in, a cih ciangin Peter zong gunkuang tung panin kumkhia a, Jesu omna lam manawhin tui tungah a pai hi. Ahi zongin huihpi nung a muh ciangin lau a, tui sungah tum dektak ahih manin, Topa aw, hong hon in, a ci hi. Hih lai-ah Peter in ah Topa Jesu a mitsuan laiteng, a kiangah huihpi, tuihualte a om lo hi kei ei. Buainate a om lo hi kei ei. Ahi zongin ah Peter in ah Jesu a et tak ciangin, Jesu a mitsuan tak ciangin ah tui tungah hong pai thei a, ahi zongin ah a kiangah huihpi nungte a muh tak ciang, a kim le paam a et tak ciangin ah tui sungah tum dingin ah hong kipan hi ci. Tuni-in ah i nuntakna zong, i lungkhamnate simsim ding ci leng zong, i simsim ding tampi tak om ding maw taw. I natnate, siavuante hong gen result te khong ei zak nop loh thu zong hi kha thei ding. Tuate a nial hi kha ngei, tuate zong om mah inteh. Lungkhamna haksatna a nial hi kha ngei, tuate zong i deih loh hang, maw taw, i kilamet loh hang ci phial ni ei. Ei khialhna ahi lo hangin ah i tuahkhak haksatna pawlkhat om manteh. Ahi zongin ah tua dinmun ah, tua huihpite, tuihualte lakah tua natnate a damsak theipa, buainate a vengsak theipa, tua Jesu pen mitsuan thei hi hang. Amen. Tua buainate a vengsakpa Jesu i mitsuan nak leh, tua Jesu i lungngaih nak leh, tua in ah eite sungah kuamah i piak theih loh, leitung nate i piak theih loh, hauna i piak theih loh, lungkimna, lungnopna cih pen eite sungah Pasian in ah hong pia ding hi. Amen. Joshua a lian 1na, a neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, Joshua a makai ding, Mosi om nawn lo ahih manin ah Israel mite makai dingin ah Joshua hong kipan ta. Tua laitakin zong Joshua zong amah le amah kimuang lo kha ding, launa patauhna tawh zong om kha ding. Tua laitakin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, Joshua aw, thahat inla, hang in, ci-in ah. Tua khit tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh, hih thukham laibu na mangngilh kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na mavang dinga, na nasep tangtung ding hi ci. Amen. Tuni-in ah i muh theih ahi, i tuahkhak haksatna, lungkhamnate, tuate zong om manteh, tuate sangin ah Pasian i ngaihsutna pen tamsak zaw ding hi hang. Amen. Pasian thu i lungngaihna pen tamsak zaw ding hi hang. Amen. Bang hiam cih leh khat veivei tak ciangin ah tua thu ngaihsun kei ning ei i cih leh tua thu mah kingaihsunsun kha e maw? Maw taw. Gentehna in ah hih PowerPoint ngaihsun kei ning ei hong ci leng na lungsim sungah pen PowerPoint a om pah kha ding ahi ve maw? Ahi hangin ah bang hiam cih leh a tua reality, buaina tuamtuamte sangin ah i ngaihsutna pen Pasian focus ding. Amen. Jesu mitsuan ding. I problem focus ding maw, ahih kei leh buaina a vengsakpa Pasian focus zaw ding, ngaihsun zaw ding. Sia khat in ah bang ci hiam cih leh, ei Khristiante a dingin ah meditation, lungngaihna cih pen i sung hawmsakna, bangmah omsak lohna hi lo in ah, i sung pen Pasian thu tawh kidimsakna hi ci. Buddha-te ahi zongin ah, biakna tuamtuamte in ah, amau meditation, lungngaihna cih uh tak ciangin ah, a sung kihawmsak dingin ah, cih danin ah amau kihilh ahi ve maw? Ahi hangin ah ei meditation bang hiam cih leh, i sung pen Pasian thu tawh kidimsakna hi. Amen. Tua ahih manin ah Paul in ah bang na ci, thu ngen ni lo un, Pasian tawh kizom ni lo un, ci-in ah gen ahi ve maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah i buaina, i problem sangin ah person, the power of God, Prince of Peace, provider, maw taw, eite hong huh Pasian pen tuni-in ah mitsuan zaw ding hi hang, ci-in ah kigen nuam hi hang. A dang nate, i lungkhamna, i patauhnate i ngaihsut leh Peter bangin ah tui sungah tum lam manawh kha ding hi hang. Ahi zongin ah Jesu i mitsuan leh i nuntak zia hong kilamdang ding hi. Tua haksatna i phuk zia hong kilamdang ding hi, ci-in ah tuni-in ah kigen nuam hang. Amen. A nihna, buaina, problem focus zaw ding maw, ahih kei leh promise, Pasian i hong kamciam focus zaw ding. Amen. Bang mitsuan zaw ding hiam? Hehpihna tawh Joshua a lian 6 a neu 1na le 2na simkhawm ni maw? Tu-in Israel mite hangin Jericho kulh kongpi kikhakcip a, kuamah pusuak thei lo, sungtum thei lo hi. Tua ciangin Topa Joshua kiangah, thei in, na khut sungah a kumpipa le a mi thahatte tawh Jericho khua kong pia khin hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Pasian in ah Kanaan gamah na lut ding uh a, tua gam pen kong pia ding hi cih pen Egypt gam panin ah a paikhiat ma pek uh a kamciam a piaksa hi. Israel mite tua Jericho kulh kongpi kiangah a din laitakun amau bang focus zaw ding? A mai-ah a tuahkhak ahi tua Jericho kulh kongpi focus zaw ding maw, ahih kei leh Pasian i promise focus zaw ding? Thukan 12te, 12 pan 10 in ah tua buaina hi thei kenteh cih pen amau na focus zaw uh hi. Ahi hangin ah Joshua le Caleb in ah upna tawh tua Pasian kammal a zuau gen lo, amen, a ciampel lo Pasian thu na na focus uh a, Pasian i promise, Pasian i kamciam amau na na lenkip zaw uh hi. Bang hangin ah Pasian kammal pen letkip huai, up huai hiam cih leh Pasian pen zuau gen lo hi. Amen. Hong gen thute, hong kamciam thute thakhat in ah hong tung pah zong pawlkhat om kha ding hi. Ahi hangin ah ama hun a na sem ahih manin ah, aman hun a sak tak ciangin ah hong tunsak zong pawlkhat om kha ding hi. Topa Jesu hong pai nading mahmah zong e, Isaiah te in ah zong na na gen ahi ve maw? Nungak khat gai in ah naungek hong suak ding. Tua naungek pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding. Isaiah te, Amos te in ah tua hong piang ding Messiah pen amau na na prophet na na pia uh maw taw. Ahi hangin ah Topa Jesu hong suah ding Isaiah te gen khit zawh kum 700 tak ciangin ah hong tangtung pan na na hi e maw? Tuni-in ah i nuntakna sungah zong, i mimal nuntakna sungah zong Pasian in ah promise tampi tak hong pia hi. Sia khat in ah bang na na gen hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Pasian i kamciam, Pasian i promise pen 7000 val bang om hi ci e maw. Tuni-in ah Pasian in ah kei a ding promise, kamciam hong pia kei i cih a leh Piancil panin ah panto in ah Mangmuhna ciang sim le hang Pasian i kamciam, promise tampi tak om hi. Amen. I Pa in ah kamciam hong piakna lai hong khak hi. Lai i kikhak tak ciangin ah, tun bel Messenger ahi zongin ah a tuamtuam kizang mah tawh, iMessage, tuma kum 10 hon khat lai ci ni, a kum bel gen dah ni mah tawh. Tuma internet khong hong pawm a in ah lai kikhak ahi ve maw. Lai hong kikhak tak ciangin ah en a lai ngah dingin sim kei lehang a sunga om thute kithei lo ding ahi ve maw. Tua mah bangin ah Pasian in ah a kammal eite laikhak hong khak hi. Tua kammal sungah kamciam tampi tak om ahih manin ah i sim kei a leh good news a om lam zong thei lo kha ding hi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian kammal sungah kamciam tampi tak om ahih manin buaina i tuah tak ciang, problem, haksatna i tuah tak ciangin ah en tua haksatnate focus ding maw? Ahih kei leh ciampel lo Pasian i kammal, Pasian i kamciamna en focus zaw ding. Amen. Bang mitsuan zaw ding i hiam? Pasian i hong kamciamna khat en khawm ni. Isaiah a lian 41, a neu 8na panin ah 10na maw, hehpihna tawh sim khawm ni maw. Ahi hangin nang ka nasempa Israel, ka lawm Abraham suan le khak, ka hong teelsa Jacob aw, leimong panin kong lakkhiat, leimong kiu a gamla pen mun panin ka hong sapkhiat. Nang pen ka nasempa na hi a, nangmah kong teel khin zo a, nangmah kong nilkhia kei hi, ka hong cih pa aw. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi. Hih pen Pasian kammal hi ei guai. Hih pen Pasian i hong kamciam hi. Pasian i hong promise hi ci-a za a za i san theih ding zong a kisam na na hi hi. Amen. Tuni-in ah launa tuak i om kha hiam? Pasian in ah lau kei in hong ci hi. Lungkhamna a tuak i om kha hiam? Ahih kei leh kisapna tuamtuam a nei tampi i om kha hiam? Pasian in ah kei Jehovah Jireh, the Lord is my provider, ken hong sik ning a cipa ahi hi. I Pasian pen bang hiam cih leh ama i hihna hong pia nuam cih ciang bek hi lo. Hong damsak nuam cih ciang bek hi lo. Hong damsak thei pa. Amen. Hong pia thei pa hi. Ei mihingte le bel khat veivei tak ciangin ah pia nuam napi hangin ah i neih loh khawng zong om thei ve maw? Huh nuam napi hangin ah i huh zawh loh khawng zong om thei e. Pasian pen hong huh nuam cih ciang sen bek hi lo. Hong pia nuam ing cih ciang sen bek hi lo. Amen. Amah pen hong pia zo pa, a sem zo pa. Pasian in sem peuh le ama dingin ah bangmah haksa het lo hi. Leitung vantungte a bawl dingin ah Pasian in ah a kam tawh piang hen a cih tak ciangin ah bangmah om lo panin ah a piang thei hi lel hi. Amen. Tuni-in ah tua Pasian pen ama i vangliatna kiam kei ei. Ama i hih theihna kiam kei ei. Ama i liatna zong kiam kei ei. Mailam ciang zong kiam tuan lo ding hi. Amah pen a kibang tawntung hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah damna a lunggulh i om hiam? Hong damsak ning, kei hong damsak pa hi ing a ci Pasian hi. Tua piahtana en focus ding maw? Ahih kei leh en tua promise, Pasian i hong kamciam en focus ding maw? Ahi zongin ah khat veivei ciangin ah Pasian in ah action le obedience pen hong lamen gige thei hi. Na lamdang pawlkhat pen bel bang ai a, Pasian in ah ama thu tawh sem ziau napi in na lamdang pawlkhat leuleu tak ciangin ah ei tawh sem khawm nuam hi se hi ve. Amen. Pasian in ah hih lai-ah dena i Lai Siangtho simna en lehang, na khut sungah a kumpipa le a mi thahatte tawh Jericho khuapi kong pia khin hi. Pasian kammal in ah, Pasian kamciam in ah kong pia khin hi ci napi in ah a cih khit tak ciangin ah a galdo dan ding uh Pasian in ah na na hilh hi. Joshua a lian 6 a neu 10 simkhawm ni maw? Ahi hangin Joshua in mite thu pia in, awng un ci-a kong sawl hun matengin note awng loin na aw uh zong na kizasak kei ding uh a, na kam panun aw khat beek gingkhia lo ding hi. Awng un kong cih ciangin na awng bek ding uh hi, a ci hi. Amen. Hih pen Joshua in ah Pasian kiang panin ah a thuzaknate mite kiangah a gensawnna hi. Pasian in ah den a gen mah bangin ah tua Jericho khuapi pen na khut sungah kong pia khin hi a cih tak ciangin ah tua bangin ah na sem ding uh hi. Pasian i amah i instruction bang hiam cih leh ni guk sungteng tua khuapi ni khat in ah khatvei ta kimvel ding. Tua a kimvel uh tak ciang zong gal hiam a tawite pai dingin ah tuate nungah kuate pai ding hiam cih leh siampi sagihte. Tua siampi sagihte in ah hiah tuki tawi dingin ah mut kawm ding maw? Tuate nungah thukham singkuang puate pai ding cih danin ah Pasian in ah instruction a hilhna na na nei hi. Tua khit tak ciangin ah hiah i et mah bangin ah amau tua ni guk sungteng pen bang hih lo ding uh hiam cih leh zong pau lo ding, khat le khat zong kiho lo ding, ni khat a khatvei ta kimvel ding. A ni sagihna tak ciangin ah amau tua Jericho khua pen sagih vei kimvel ding. Tua khit tak ciangin ah siampite in ah tua a tut talkite uh sau veipi tak mut dingin ah tua a mut sungtengin ah nakpi takin ah awng ding ci hi. Khat veivei tak ciangin ah gal i do tak ciang i pau loh hun ding zong om thei dan hi guai. Amen. I pau hun ding zong a om mah bangin ah i pau lohna tawh zong khat veivei ciangin ah gal kizo thei hi. I pau lohna zong, i pau loh ding zong a kisap hun om thei hi. Amen. Hih lai-ah bang na ci hiam cih leh na kam panun aw khat beek gingkhia lo ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah a kisap kei a le zong a pau lo thei dingin ah Topa in ah mimal kim kei a kipan thupha hong pia hen aw. Amen. Hiah i gen nop in bang hiam cih leh Pasian i kamciam sungah hong pia khin ing a cih tak ciangin ah Pasian in eite tawh na semkhawm nuam ahih manin ah Pasian in eite lam panin ah action i lak ding zong Pasian in ah hong kal thei hi. Ama thumanna i lah theih nadingin ah Pasian in ah eite kiang panin ah hong lamen gige thei a, tua action le obedience tawh Pasian thumanna tawh hong kihih tak ciangin ah tua i buainate pen hong veng thei ding hi ci-in zong tuni-in ah kigen nuam hang ei. Amen. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah problem or faith. En i piahtana focus ding maw, ahih kei leh Pasian i phatna focus ding? Amen. Phatna i cih tak ciangin ah pauna, ahih kei leh music tumna, lamna, dianna zong hong hi leuleu maw taw. Den a i gen ahi, pau loh ding zong Pasian in ah gen, pau ding zong a kisapna na na om. Tua ahih manin ah bangci a ni sagih ni tak ciangin ah tua ni sagih vei, ni sagih ni in ah sagih vei kimvel ding. Tua a sagihna tak ciangin ah tuki pen siampite in ah nakpi takin ah hong mut dingin ah tua sungin ah a aw neih zah un ah awng ding ci-in ah Joshua in ah Israel mite tungah na na gen hi. Joshua a lian 6 a neu 5-na sungah amaute in tuutalki sauveipi a ginsak khit uh ciangin pengkul aw na zak phet un nakpi takin mi khempeuh awng ding uh hi. Khuapi kulh cim mai ding a, mi khempeuh amau mai ciat ah tangtakin khuapi sungah paisuak ding uh hi, a ci hi. Amen. Phatna biakpiakna sungah suahtakna, phatna biakpiakna sungah damna, phatna biakpiakna sungah buaina teng venna om hi ei guai. Amen. Tuni-in ah haksatna i tuah tak ciang, damlohna i tuah tak ciang, buaina i tuah tak ciangin ah tua i bang ai a lungkhamna, i piahtana, i problem pen praise tawh laih ding hi hang. I problem sangin ah Pasian i phatna liansak zaw ding hi hang. Amen. I sangah i sin mah, i sin ngeisa mah bangin ah i phunna sangin ah i phatna pen tamsak zaw ding hi hang. Khat veivei tak ciangin ah en i piahtana pen bang ai a, ki-focus lawk kha, kimitsuan zaw kha pahpah ahih manin ah bang ai a, Pasian phatna sangin ah tua i buaina thu i pulak hun khawng zong tam zaw thei e maw. Amen. Tua i piahtanate pen a om lo hi ci kha ngei, om mah ding. Ahi hangin ah phatna tawh galdo ding hi hang. Amen. Pasian i hoihna genna, Pasian i hoihna pulakna, Pasian i kilawmna i pulakna pen Pasian i phatna hi pah hi. Nunglam in ah Sia Sian in ah hih phatna le biakpiakna tentan a piakna khat ah ka ngaihsutna hong laih mahmah khat bang hiam cih leh Pasian phatna tawh kisai. Pasian phatna i cih tak ciangin ah hih music tum a i awtna, i lamna, i dianna zong Pasian phatna nam khat hi ci. Tua khit tak ciangin ah mi khat le khat i kiphat tak ciangin ah, aw na puansilh tawh kilawm tak ci ei kici ve maw. Aw na khedap tawh kilawm ci ei, na sammet tawh kilawm ci ei, na metman tawh kilawm ci ei, na sam a sandan tawh kilawm ci ei, na muk sanza tawh ci dan in ah i kigen mah bangin ah Pasian hoihna i pulakna pen phatna hi pah hi ci. Amen. A music zong kisam sese lo. Kisam lo a ci kha ngei maw. Bang hang hiam cih leh mun khempeuh ah hih drumte kipua thei lo ahih tak ciang a, mun khempeuh ah Pasian kiphat thei e. Amen. I nasepna, appointment i paina ahi zongin ah, i room sungah zong Pasian koici phat thei hiam? Aw Topa hoih lua ci ei. Nong piak thuphate hangin lungdam ing. Topa na kilawm hi. Topa nang na hoih hi. Nang na siangtho hi. Ama i hihna i pulakna zong phatna hi pah hi. Amen. Topa i phatna tam semsem leh tua i problemte pen hong neu semsem ding mawk ahi ve. I problemte i pulak lak a leh i ngaihsutsut a leh a lulua i lungsim sungah a problemte pen hong gol lo dingin, i lungsim sungah hong gol semsem leh a tawptawpna tua problemte na hong ukcip mang thei e maw. Tua ahih manin ah i problem sungah, i haksatna sungah, i buaina sungah Pasian i phatna pen khangsak semsem ding hi hang. Amen. Jehoshaphat te i galdo zia pai, Khangtangthu nihna a lian 20na sungah kimu theina a vekin ah enkhawm, ensuk nawn kei ni ah. Tua lai-ah bang kimu thei hiam cih leh Jehoshaphat pen Judah te kumpi hi ah, Judah kumpi a sep sungin ah gam thum, Ammon tawh, Moab tawh, mualtung mi Seir tawh a kici hih gam thumte in ah galkap tampi tak tawh sim dinga hong pai uh Judah gam. Tua laitakin ah Jehoshaphat zong lungkham lua mahmah ahih manin ah Pasian mai zongin ah antangin ah thu hong ngen hi ci. Jehoshaphat bek hi lo, a gam mi khempeuh, naupang, numei, a neu pen pan a lian pen dongin ah Pasian a phat nadingin ah Jehoshaphat in ah thu gen hi, Pasian mai zong uh hi ci. Tua bangin ah Pasian mai hong zon uh a leh Jahaziel a kici Levi mi Asaph i suan le khakte tung khatah tua Jahaziel tungah Pasian Kha Siangtho hong tung in ah tua pan ah hong pulak in ah, hih lai-ah det ciangin ah sim ni lah. Tua pan ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin Jahaziel in Judah gam khempeuh le Jerusalem a teng khempeuh le kumpi Jehoshaphat aw, ngai un. Topa in hih bangin note tungah hong gen hi. Kihta kei unla, hih a tam mihonpi hangin lungkia kei un. Bang hang hiam cih leh galdona pen note a hi loin Pasian a ahi hi. Hehpihna tawh hong zui vo maw. Galdona pen note a hi loin Pasian a ahi hi. Galdona pen kei a hi loin Pasian a ahi hi. Amen. Tuni-in ah i gal bang hiam? I lungkhamna bang om hiam? I gal khat le khat kibang lo ding hi. I Jericho khat le khat kibang lo ding hi. I mai-ah hong khaktan i kulh kongpi, Jericho kulh kongpi khat le khat, innkuan khat le khat, mimal khat le khat kibang lo kha ding hi. Ahi hangin ah bang hiam cih leh a kibang khat om a, tua in ah tua gal khempeuh a zo thei i biak Pasian, i up Pasian a kibang ahi hi. Hih takah Jahaziel in ah galdona pen note a hi loin Pasian a ahi hi ci. Tua a gen khit tak ciangin ah a zingsang tungin ah bang ci hiam cih leh galdo ding hong kipan ta. Khang Tangthu nihna a lian 20, a neu 21 le 22na simkhawm ni maw? Amah in mite tawh thu kikupna a neih khit ciangin galkapte mai-ah amaute a pai kawmin Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cihleh ama itna kip tawntung hi ci-in biakna puansilhin Topa tungah lasa-in amah a phat dingte a seh hi. Amaute in lasa-in phat ding a kipat uh ciangin Judah mite a sim dingin a hong pai Ammon mite, Moab mite le Seir mualgam mite a pangsim ding Topa in koih a, amaute kizo hi. Amen. Hih lai-ah Jehoshaphat le Judah mite i galzawhna thusim in bang hiam cihleh phatna hi. Amen. Topa a phat uh tak ciang zong bang na pulak uh hiam cihleh Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cihleh ama itna kip tawntung hi. Hi ziau ve guai. Amen. I lungsim a pha ding a thupi hi ziau ve aw. Amen. Tua phatna sungah i galte, i nawk zawh lohte, i phul zawh lohte, hong nawngkaisak thei, zana ihmut theih lohna maw, innkuan sung hong kitawngsak thu tuamtuam maw, la tuamtuam maw, hong daupaisak lo maw, tuate pen Topa phatna tawh do ding hi hang. Amen. Topa muanna tawh do ding hi hang. Amen. Hih lai-ah Topa phat in ah hong kipat uh tak ciang, langsak tak ciang, music hong tum uh tak ciangin ah a galte pen amau i do kul lo a, Pasian in ah a do mi, a do ding mi na na koih lel hi. Amen. Pasian in ah nang le kei hong huh dingin, Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, vantung mite nang le kei hong cing dingin i kiangah hong koih hi ci ve maw? Topa i phatna sungah tua Jericho kulh kongpite hong kicim ding hi. Israel mite in ah a ni sagih ni-in Topa nakpi takin ah hong phat uh tak ciangin, tua pengkul hih tuki a mut laitakin nakpi takin ah awng in ah hong hih uh tak ciangin ah tua Jericho kulhpi hong kicim hi. Sawltak Paul le Silas te nuntakna zong enkhawm ni. Amau i nuntakna zong suahtakna a ngah theih nadingin ah a thusim khat in ah bang hiam cih leh Topa phatna na na hi hi. Amen. Sawltak a lian 16, tawmkhat sau pian in ah, a neu 22 panin ah 26na, hehpihna tawh online a ten zong hong zak dingin ah simkhawm ngeingai ni maw? Mihonte in zong amaute gel vuakpih ngeingai uh a, uliante in Paul le Silas puan balkeksak uh a, tua mite gel a sat nading uh thu a pia uh hi. Nakpi takin a kisat khit ciangin thong sungah koihsak uh a, limtakin tawh a kalh nadingin thongcingpa kiangah thu a pia uh hi. Tua bangin thu a ngah ciangin thongcingpa in thong sung tawng nungah amaute koihin sikol lianpi sungah a khe uh a gakcipsak hi. Zankim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi. Thakhatin nakpi takin zin hong ling a, thonginn a bulpi dongin a lokgawp hi. Thakhat thu-in thong kongkhak khempeuh kihong a, thongkiate a kikhihna sikhau khempeuh a kipelhkhia hi. Amen. Hih lai-ah bang mu thei i hiam cih leh, Paul uh le Silas thong sungah a va lut ziau hi kei ei amau. Amau thong sungah lut ma un ah bang ci hiam cih leh, mihonpite in ah amaute gel vua ci ei hih lai-ah. Mihonte in amaute gel vuakpih ngeingai. Vuakna thuak khin dikdek. Tua khit tang bang ci, a puan uh kibalkeksak ci lai. Lai Siangtho dangte en lehang bang ci hiam cih leh, a puante uh kisuahkhiatsak ci. Tua ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, tua mite gel a sat nading uh thu pia ci maw? Nakpi takin ah kisat khit ciangin thong sungah koih uh ci lai ei. Thong sungah a koih tak ciangin ah thong sung bek, thong sung zong a kikoih ziau hi lo. A sungtawng penpen khuamialna munah, tua lai-ah amau pen bang hih lai hiam cih leh, thong sungtawngah amaute koihin sikol lianpi sungah a khe uh gakcip hi. Paul uh le Silas-te thong sungah va lut ziau ci hi lo, maw taw, operasi mi inah va lut ziau ci hi lo inah, amah pen hih lai-ah bang ci, vuakna a puan uh kisuanah vuak kivua dikdek khin, kisat dikdek khin, a puante uh zong kisuahkhiatsak, a tawng penpen ah kipaipih inah sik kibulh hi lai. Tua dinmunah ei dinah kingaihsun lehang Pasian i phat ding pen haksa mahmah kha ding hi. Khat veivei tak cianginah hong kikhih lo napi inah Pasian i phat ding zong haksa sa lai thei veng, maw taw guai. Hih lai-ah Paul uh le Silas, Paul uh le Tila vuakna satna, maw taw, cilphina zong thuak kha mai unteh, bawlsiatna a thuak khit dikdek uh tak ciang a puan uh zong silh nawn lo, tua dinmunah thu ngen inah Pasian hong phat uh tak ciang. Amen. Haksatna sung mah Pasian phat uh ahi ve maw? A piahtana sung mah uh ah Pasian na na phat uh hi. Tua banginah Pasian hong phat uh tak cianginah a chinite hong kikhel hi. A khut uh a a kibulh kolte hong kitatkhia hi. A khe uh a a kikilhna kolte hong kisukhia hi. Tuninah i nuntakna sungah hong hencip tuamtuam, maw taw, sum le pai haksatna, inn bil lo bil, i mailam ding, i sangkahna maban, innkuan sung nuntakna, nu le pa tate bang hileh tate mailam ding, tate pattah dan ding, tate thuman lohna khawngin zong hong khihna khawng om kha thei ding e. Tua a chinite zong a nial hi tuan khang, ahi zonginah tua a chinite sanginah tuninah i phatna pen liansak zaw ding hi hang. Pasian phatna cih pen Sunday ni bekinah zingsang nai 10 le 12 kikal, nitak nai 5 le nai 7 kikal cih bang hi loinah 24/7 i om omna munah Pasian a phat theite hi hang. Jehoshaphat le a mipihte in Paul uh le Silas in music a kitum lohna, a diakdiakinah Jehoshaphat le lawmte bel, a mite bel music na tum ci ni maw? Paul uh le Silas bang music a kitumna munah a tum ding hileh zong, a music om phial hileh zong a khut uh kikhih mawk ahih cianga koici tum ding maw taw? Ahi hanginah a khut uh khihna a thuak hang, a sung uh, a lungtang uh pen khihna thuak lo ahih maninah Pasian, i lungtang a kisai laiteng Pasian a phat thei hi hang ei. Amen. Tua i phatna inah i chini hong laih ding hi. Amen. Israel mite inah a piahtana uh sanginah Pasian thu manginah Pasian phatna tawh Pasian i gen banginah Joshua i lamlah banginah hong pai uh tak cianginah a tua a piang thei lo ahi Jericho kulhpi pen hong kicim lel hi amau i muhna. Amen. Pasian i nasep theihna cih pen vanglian mahmah hi. Amen. Hehpihna tawh a worship team te hong kahto unla.